Assalamu ala man la nabiy ba'dah wa ala alihi wa sahbihi man ittaba'a hudah. Nabda. Sekarang pelajaran baru ya, al-wahdatus sabi'atu ad-dirasah. Ma mana ad-dirasah? Nah, ad-dirasah belajar. Huna naqra al-hiwar al-awwal, unzur wastami' wa a'id. Al-hiwar baina ghanim wa ghalib. Al-hiwar baina at-talibain ghanim wa ghalib. Ghanim, unzur ila al-lawha. Ma mana al-lawha? هذه لوحة يعني سبورة، فهمتنا؟ اقرأ الجدول الدراسي. ما معنى الجدول الدراسي؟ جدول نعم، الجدول الدراسي ما معنى هذه العبارة؟ الجدول الدراسي جدول pelajaran. طيب انظر إلى اللوحة، انظر إلى السبورة. اقرأ الجدول الدراسي، اقرأ الجدول الدراسي. فهمتنا؟ هذا اسمه الجدول الدراسي، الجدول الدراسي. فهمتنا؟ طيب غالب الدراسة 5 أيام في الأسبوع. الدراسة 5 أيام في الأسبوع. كما كنا sebagaimana kita kam yauman ta'allamna fil usbu'. Kam yauman ta'allamna fil usbu'. Berapa hari kita belajar dalam seminggu? كم 5 أيام. يوم الاثنين، يوم الثلاثاء، يوم الأربعاء، يوم الخميس ويوم الجمعة. العطلة يومان، يوم السبت ويوم الأحد. فهمتنا؟ طيب الدراسة عندهم كم يوما؟ 5 أيام في الأسبوع. الدراسة 5 أيام في الأسبوع. ما معنى الأسبوع؟ الأسبوع 7 أيام ya, sepekan. ما معنى الأسبوع؟ 1 pekan ya. طيب الدراسة 5 أيام في الأسبوع. الدراسة 5 أيام في الأسبوع. إذن هم تعلموا في المدرسة 5 أيام في الأسبوع. فهمتنا 5 أيام؟ طيب غانم نعم، يوم السبت ويوم الأحد ويوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء. طيب هم تعلموا في المدرسة 5 أيام في الأسبوع. يوم السبت هم طيب ثم ويوم الأحد ويوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء يوم الخميس ويوم الجمعة عطلة. يوم الخميس ويوم الجمعة عطلة. فهمتنا؟ طيب أما عندنا فنبدأ الدراسة في يوم الاثنين، ثم يوم الثلاثاء، يوم الأربعاء، يوم الخميس، يوم الجمعة، ويوم السبت ويوم الأحد عطلة. فهمتنا؟ أما عندهم فيوم العطلة يوم الأربعاء ويوم الخميس ويوم الجمعة. يعني فهمتنا؟ اختلفنا معهم. فهمتنا؟ اختلفنا معهم في يوم العطلة. نعم، يوم السبت ويوم الأحد ويوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء. هذه أسماء أيام، هذه أسماء الأيام في اللغة العربية. يوم الاثنين، يوم السبت ويوم الأحد ويوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء يوم الخميس ويوم الجمعة. هذه أسماء الأيام في اللغة العربية. فهمتنا؟ نعم. غالب العطلة يوم الخميس ويوم الجمعة. العطلة، فهمتنا معنى العطلة؟ ما معنى العطلة؟ libur يعني. العطلة أو الإجازة. العطلة أو الإجازة. العطلة يوم الخميس ويوم الجمعة. عندهم العطلة في يوم الخميس ويوم الجمعة. غانم اكتب المواد الدراسية. طيب اكتب المواد الدراسية. فهمتنا معنى المواد الدراسية؟ يعني مثلا اللغة العربية، الفقه، العقيدة، النحو، الصرف، مثلا فيزياء، الحساب، الرياضية، مثلا لغة إنجليزية، لغة إندونيسية. هذه اسمها المواد الدراسية. ما اسمها؟ المواد الدراسية. ما معنى المواد الدراسية؟ mata pelajaran. Nah, اكتب المواد الدراسية. اكتبنا يا أخوات في ماذا في الكتاب معنى المواد الدراسية. فهمتنا؟ المواد الدراسية materi pelajaran. طيب غالب الثقافة الإسلامية. هذه أسماء المواد الدراسية عندهم. الثقافة الإسلامية واللغة العربية والرياضيات والعلوم والحاسوب. طيب متى تبدأ الاختبارات؟ طيب ما المواد الدراسية عندهم؟ Apa materi pelajaran di sekolah mereka? As-Thaqafatul Islamiyah.
wawasan Islam, as-saqafah al-islamiyah, wawasan Islam. Yani yata'allamun qalilan anil aqidah, qalilan anil fiqh, qalilan an al-akhlaq, qalilan an al-adab, ya. Qalilan masalan anil an-nuzum al-islamiyah, nizam مثلا نظام السياسة نظام الاقتصاد وغيرها. هذه المادة اسمها الثقافة الإسلامية. يعني mempelajari sedikit tentang apa? Tentang akidah, tentang adab, tentang ahkam. Itu pelajarannya namanya as-saqafah al-islamiyah. Benar? Yani la yata'ammaq ya fi ad-dirasa al-mawad al-islamiyah. Tidak berdalam-dalam dalam pelajaran ilmu keislaman. Ini nama pelajarannya apa? As-saqafah al-islamiyah. Kalau bahasa kitanya wawasan Islam. Wal lughah al-arabiyyah. Wal riyadhiyat. Apa makna riyadhiyat? Matematika. Riyadhiyat matematika. Amr riyadah. Amr riyadah mumarat masa tamrin yani latihan olahraga. Wal ulum. Al-ulum sains ya. Wal hasub. Ma min al hasub? Ilmu komputer. Baik. Hadhihi al mawad ad dirasiyah indahum. As-saqafah al islamiyah, al-lughah al arabiyyah, ar-riyadiyat, al-ulum, al-hasub. Thumma mata tabda al-ikhtibarat? Mata tabda al-ikhtibarat? Fahimtuna ikhtibarat? Ma min al-ikhtibarat? Imtihanat yani. Imtihanat. Ikhtibar, imtihan. نعم بنفس المعنى. غانم في شهر شعبان. في أي شهر؟ في شهر شعبان. غالب. ومتى ينتهي العام الدراسي؟ فهمتنا العام الدراسي؟ ما معنى العام الدراسي؟ مثلا نحن الآن في العام الدراسي 2025 و 2056 ماذا 55. Tahun pelajaran apa sekarang? 2025. 2025. 2026 ya. Tahun ajaran 2025-2026. Nahnu الآن في العام الدراسي 2025 و 2005 و 26 2026 2025 2026. Nah, tahun pelajaran itu dalam bahasa Arab namanya apa? Masmuhu al-amud dirasi. Al-am ad-dirasi, tahun ajaran. Wa mata yantahi al-amud dirasi? Kapan tahun ajaran berakhir? Kapan tahun ajaran berakhir? Yantahi, mana yantahi? Nah, selesai. Baik. Fi syahri Ramadan. Idzan al-amud dirasi fi hadhihi as-sana sayantahi fi syahri Ramadan. Fahimtuna? غالب العطلة 3 أشهر. العطلة 3 أشهر. نعم عندهم عطلة طويلة جدا 3 أشهر. 3 أشهر. ما معنى 3 أشهر؟ 3 bulan. اكتبنا 3 bulan. العطلة 3 أشهر. العطلة عندهم في الدول العربية 3 أشهر. 3 أشهر. هم ذهبوا إلى الخارج في العطلة. Mereka pergi ke luar negeri pada masa-masa utlah ya. Nah, zahabu ila Indonesia, ila dual al-Urubiyah, ila dual syarqi Asia wa ghairiha. Karena al-utla indahum tawila jiddan, ayyamuha tawila ya. Hari-hari liburnya panjang. Kam salasa ashhur wa indana kam salasa asabi' 3 pekan. Indahum salasa ashhur ya. Fi shaif ya, al-utla indahum fi shaif ya, pada umumnya liburnya pada musim panas. Nah, al-jawu har jiddan, saat udaranya sangat panas. Hum fil utlah. Hum fil utlah al-madarsiyah ya, yaitu libur sekolah ya. Fi 3 ashhur. Al-utlatu 3 ashhur. Al-utlah 3 ashhur. Alhamdulillah. Al-utlatu tawilah. Hal antunna tuhibna madza? Tuhibna al-utlah? Suka utlah? Baik. Alhamdulillah al-utlatu tawilah 3 ashhur, tawilah jiddan. Bada'atil hissah. Ma makna al-hissah? Ma makna al-hissah? Jam pelajaran. Naam, masalan nahnu nabda al-hissah al-ula
ya fi sa'ah as-sabi'ah ila sa'ah as-sabi'ah wa nisf wa al-hissa ats-tsaniyah min as-sa'ah as-sabi'ah wa nisf ila sa'ah ats-tsaminah. Hazihi ismuha hissa. Namanya apa ini? Hissa. Nah, jam pelajaran. Bada'atil hissa, jam pelajaran sudah mulai. Wa ja'al muallim. Al-muallim yani al-mudarris. Hayya bina ila as-saf. Ma mana as-saf? Al-fasl. Hayya bina ila as-saf yani ta'al ila as-saf. Nazhab ila as-saf. Ma mana as-saf? Ma mana as-saf? Hadha as-saf yani, hadha. Hadha al-makan ismu saf. Kelas. Nah. Hayya bina, ma mana hayya bina? Ta'al. Ayo. طيب هذا هو الحوار بين غانم وغالب. هل فهمتنا الحوار؟ طيب انظر. ما معنى انظر؟ lihatlah. Unzur. Iqra. Ma mana iqra? Bacalah. Unzur min al-fi'li nazara yanzuru unzur. Iqra min al-fi'li qara'a yaqra'u iqra. Fahimtuna? Uktub. Ma mana uktub? Hadza fi'lul amri min al-fi'li kataba yaktubu uktub. Kataba yaktubu uktub. Yantahi min al-fi'li intaha yantahi. Intaha yantahi. Taib. Bada'a. Ma mana bada'a? Bada'a yabda'u. Bad'an. Memulai. Taib. Hadza huwa al-hiwar baina ghanim wa ghalib. Al-hiwar baina ghanim. Ghanim ismu الرجل اسمه الشخص وكذلك غالب. طيب ننظر المفردات. المفردات انظر واستمع واعد. اللغة العربية. فهمتنا؟ نعم اللغة العربية. مواد دراسية. Materi pelajaran. Jadwalun dirasiyun. Mana jadwalun dirasi? Jadwal pelajaran. Saffun. Kelas. Al-hasub. Al-ulum. Katabna fi al-hiwar makna al-ulum. Ma mana al-hiwar? Ma mana al-ulum? Sains. Nah. Ar-riyadiyat. Ma mana ar-riyadiyat? Matematika. Bil lughah al-arabiyyah naqul ar-riyadiyat. As-saqafatul islamiyah. Wawasan keislaman. Wawasan keislaman. Jaa. Ma mana jaa? Jaa ata. Ikhtibar. Imtihan. Hissah. Sa'ah dirasiyah yani. Jam pelajaran ya. Hissah itu apa? Jam pelajaran. Lauha. Papan. Yaktub. Kata yaktub menulis. Yantahi. Mada? Selesai. Yabda. Memulai. Yanzur. Melihat. Nah. Naqra. Al-lughatul arabiyyah. اقرأ معي. اللغة العربية مواد دراسية جدول دراسي صف الحاسوب العلوم الرياضيات الثقافة الإسلامية جاء اختبار حصة لوحة yaktubu yantahi yabda'u yanzuru. Nah, iqra nanti. Al-lughatul arabiyyah. Suma صف أنت اقرأي. الحاسوب. ثم أنت جاء. اختبار. حصة. لوحة. نعم أنت للمرة الثانية. يكتب. يبدأ ينزل. فهمتنا؟ طيب الآن نجيب التدريبات. تدريب أجيب عن الأسئلة باختصار. نجيب هذه الأسئلة باختصار يعني بالجواب المختصر.
طيب هذه الأسئلة nujib bima warada fil hiwar. Kita jawab dengan yang ada dalam hiwar ya. Kam yauman ad-dirasatu fil usbu'? Kam yauman ad-dirasatu fil usbu'? Khamsa ay uktubna. Uktubna fil faragh. Uktubna fil faragh. Kam yauman ad-dirasatu fil usbu'? Berapa hari pelajaran sepekan? Kam yauman? Khamsatu ayyam. Khamsatu ayyamin. Yaum السبت يوم الأحد يوم الاثنين يوم الثلاثاء يوم الأربعاء. طيب كتبتنا. ثانيا متى العطلة؟ متى العطلة عندهم؟ يوم الخميس ويوم الجمعة. يوم الخميس ويوم الجمعة. إذن عندهم عطلة في يوم الخميس ويوم الجمعة. يوم الجمعة هم سيذهبون إلى المسجد. الذكور منهم سيذهبون إلى المسجد لأداء صلاة الجمعة. فهمتنا؟ Yaumul Jum'ah yaumun muazzam. Yaumun muazzam. Yaumun yang diagungkan, hari yang diagungkan dalam Islam. Baik. Matal utla fi yaumi al-khamis wa yaumil jumu'ah. Salisan, maza sayadrusu ghanimun wa ghalibun? Maza sayadrusu ghanimun wa ghalibun? Hazani at-taliban, maza sayadrusan? Apa yang akan dipelajari? As-saqafatul islamiyah, ya, hum summa wal lughatul arabiyyah atau naqul ya huma sayadrusani as-saqafatul islamiyah wal lughatul arabiyyah wal riyadiyat wal uluma wal hasub. Baik. Mata tabda al-ikhtibarat? Mata tabda al-ikhtibarat? Fi syahri Sya'ban. Al-ikhtibar satubda al-ikhtibarat satubda fi syahri Sya'ban. Khalas. Mata yantahi al-'amu ad-dirasi? Fi syahri Ramadan. Nah, yani sana ad-dirasi atau al-'am ad-dirasi sayantahi ba'da al-ikhtibar. Sahih? Nah, tapi pelajaran habis setelah ujian ya kan? Nah, mata yantahi al-'amu ad-dirasi? Fi syahri Ramadan. Baik. Al-'amu ad-dirasi sayantahi fi syahri Ramadan. Yani ma fi indahum ماذا الدراسة. كم شهرا العطلة؟ 3 أشهر. 3 أشهر. قلنا هكذا 3 أشهر 4 أشهر 5 أشهر 6 أشهر 7 أشهر 8 أشهر 9 أشهر ya 10 أشهر هكذا. كم شهرا العطلة؟ 3 أشهر. أين دار هذا الحوار؟ أين دار يعني حدث. أين حدث هذا الحوار؟ أين حدث هذا الحوار؟ يعني مكان هذا الحوار أين؟ في البيت، في المدرسة، في المسجد، في المدرسة أو في المعهد. اكتبنا هذا الحوار دار في المدرسة، في المعهد. أين المعلم؟ أين المعلم؟ أين المعلم في الحوار؟ غالب يقول بدأت الحصة وجاء المعلم. أين المعلم من قبل؟ أين؟ في الصف. المعلم في الصف كيف جاء؟ Bagaimana dia datang? Kalau kana fi saf, fil maktabil mudarrisin, di kantor guru. Nah, uktubna fi maktabi al mudarrisin, di kantor guru, atau fi ghurfatil mudarrisin, di ruangan guru. Uktubna fi ghurfatil mudarrisin atau fi maktabil mudarrisin. Baik. Idzan هذا الحوار يتكلم عن الدراسة. Nah, الدراسة في مدرسة غانم وغالب. طيب. هم يدرسون في الأسبوع كم يوما يدرسون في الأسبوع؟ طلاب هذه المدرسة 5 أيام في الأسبوع. نعم. متى تبدأ الدراسة عندهم؟ في يوم السبت، ثم يوم الأحد، يوم الاثنين، يوم الثلاثاء، يوم الأربعاء، يوم الخميس. العطلة في أي يوم العطلة عندهم؟ في يوم الخميس ويوم الجمعة. العطلة عندهم في يوم الخميس ويوم الجمعة، لأن يوم الجمعة يوم عظيم عند المسلمين. نعم. الذكور من المسلمين سيذهبون إلى المسجد لأداء صلاة الجمعة في يوم الجمعة. نعم. وهم يبكرون، يذهبون
يعني ماذا في الصباح إلى المسجد. هذه عادتهم نعم غالبا في الدول العربية. نعم. ثم كم موادا تعلموا أو درسوا في المدرسة؟ كم موادا عفوا كم مادة؟ 5 المواد، يا الثقافة الإسلامية، اللغة العربية، الرياضيات، العلوم، والحاسوب. فهمتنا؟ ومتى الاختبار عندهم؟ متى الاختبار عند هؤلاء الطلاب؟ في شهر شعبان. ومتى ينتهي العام الدراسي؟ في شهر رمضان. العطلة كم شهرا عندهم؟ 3 أشهر. العطلة 3 أشهر. وعندنا 3 أسابيع. 3 أسابيع. عندهم 3 أشهر. هم ذهبوا وسافروا إلى خارج البلاد. Mereka pergi ke mana-mana ya. Nah, هم أو كثير منهم حافظوا القرآن في المساجد. حافظ القرآن في المساجد في هذه العطلة. في هذه العطلة. نعم، درسوا في المسجد، تعلموا في المسجد عند المشايخ. نعم، لأن العطلة طويلة جدا. لأن العطلة طويلة جدا. فهمتنا؟ نعم. وقرأنا المفردات وأجبنا التدريب. والآن ننتقل إلى الحوار الثاني. ننظر إلى الحوار الثاني. نعم، هذا الحوار بين ندى وإلهام. إلهام في اللغة العربية اسمه المرأة. إلهام في اللغة العربية ليس اسم الذكر، لكن اسم المرأة. فهمتنا؟ أما عندنا في إندونيسيا إلهام اسم الولد وليس اسم البنت. فهمتنا؟ مختلف قليلا يعني. نعم، هذا الحوار بين ندى وإلهام. ندى السلام عليكم. إلهام وعليكم السلام. ندى اسمي ندى، وهي تعرف نفسها. اسمي ندى. ما اسمها؟ ندى. أنا سورية. أنا سورية. نعم، ما معنى سورية؟ يعني امرأة من دولة سوريا. أنا سورية، saya orang Suria. Suri للرجل، سورية للمرأة. فهمتنا؟ طيب، إلهام. اسمي إلهام. اسمي إلهام. أنا سعودية. أنا سعودية. نعم، إذن هذان ماذا هاتان الطالبتان ماذا تعارفتا، saling berkenalan. Nah, Nada wa Ilham ta'arafata, saling berkenalan. Taib. Nada, ana talibatun fi jami'ati Dimashq. Ana talibatun fi ayil jami'ah fi jami'ati Dimashq. Dimashq yani asimah Suriah. Dimashq asimah Suriah, ibu kota Suriah. Hunak jami'ah. Jami'ah ariqah kabira azimah. Ismuha jami'ah maza? Jami'ah Dimashq. Ismuha Jami'ah Dimashq. Taib. Ana talibah fi jami'ati Dimashq. Ilham, ana talibah fi jami'ati Ummil Qura. Ya, izan Ilham hiya talibah fi al-jami'ah fi jami'ati Ummil Qura. Jami'ah Ummil Qura fi Makkah. Jami'ah Ummil Qura aina? Fi Makkah. Taib. Nada, fi ayyi kulliyatin tadrusina? Fi ayyi kulliyatin tadrusin? Fahimtumna makna kulliyah? Ma makna kulliyah? Fakultas. Kuliah maknaha fakultas. Nah, fakultas masalan maza al-ulum atau kuliah al-hasub, kuliah at-tib, kuliah al-handasah masalan. Ya, kuliah fakultas. Fi ayyi kulliyatin tadrusina? Tadrusin ma makna tadrusin? Tata'allamin yani, belajar. Adrusu fi kulliyati tarbiyah. Adrusu في كلية التربية. إذن إلهام هي تدرس في جامعة أم القرى. أم القرى في مكة. هي تدرس في كلية التربية di fakultas pendidikan. Ya, fakultas pendidikan. Adrusu fi kulliyat التربية. ثم هي تسأل ندى وفي أي كلية تدرسين أنت؟ وفي أي كلية تدرسين أنت؟ Nada, adrusu fi kulliyati tibbi. Adrusu fi أي الكلية؟ في كلية الطب. كلية الطب kuliah kedokteran, fakultas kedokteran. Uktubna. Fakultas kedokteran.
Nah, kuliah tarbiyah fakultas pendidikan, kuliah at-tib fakultas kedokteran. Adrusu fi kuliah at-tib. Kelas ilham sa'akunu mudarrisatan insyaallah. Sa'akunu mudarrisatan insyaallah. Nah, li'annaha ta'allamat fi kulliyati at-tarbiyah. Idzan hiya satakunu mudarrisa fil mustaqbal. Hiya satakun fahimtuna? Hiya satakun fil mustaqbal mudarrisatan. Nada sa'akunu tabibatan insyaallah. Nada hiya ta'allamat fi kulliyati at-tibb fi jami'ati Dimashq. Hiya satakun maza? Satakun tabibah. Fahimtuna tabibah? Doktora yani tabibah, doktora. Hiya satakunu tabibah insyaallah. Ana sa'akunu tabibah insyaallah. طيب هذا الحوار بين ماذا؟ بين ندى وإلهام. ندى من سوريا. ندى من أي دولة؟ من سوريا. إذن هي سوريا. وإلهام. إلهام من أين؟ من سعودية. إذن هي سعودية. فهمتنا؟ نعم. إلهام سعودية. يعني هي من دولة المملكة العربية السعودية. طيب أين تعلمت ندى؟ ندى تعلمت في جامعة دمشق. جامعة دمشق في عاصمة في عاصمة سوريا. ما اسم عاصمة سوريا؟ دمشق. فهمتنا؟ طيب هناك جامعة كبيرة أو جامعة عريقة اسمها جامعة دمشق. طيب إلهام أين تعلمت؟ أين درست إلهام؟ في جامعة أم القرى. أين جامعة أم القرى؟ في مكة. في مكة هناك جامعة. ما اسم هذه الجامعة؟ اسمها جامعة أم القرى، معروفة مشهورة. طيب في أي كلية تعلمت أو تدرس ماذا؟ ندى تدرس في كلية التربية. ندى تدرس في كلية التربية. وإلهام نعم عفوا إلهام هي تدرس في كلية التربية. وندى هي تدرس في كلية الطب. فهمتنا؟ في كلية الطب. نعم. وإلهام هي ستكون مدرسة معلمة في المستقبل. وندى ستكون طبيبة لأنها تعلمت في كلية الطب. وإلهام هي تعلمت في كلية التربية. فهمتنا؟ نعم. هذا هو الحوار بين الطالبتين ندى وإلهام. طيب المفردات. ننظر المفردات. يدرس. ما معنى يدرس؟ يتعلم يعني belajar. من الفعل درس يدرس أدرس. كلية الطب. ما معنى كلية الطب؟ Fakultas kedokteran. Nah, kuliah tarbiyah, fakultas pendidikan. Mudarrisah. Ma mana mudarrisah? Guru. Taib. Iqra namai yadrusu. Kuliah tib. Kuliah tarbiyah. Mudarrisah. Taib. Tadrib ajib bina'am au bila. Nujib hazil as'ilah bina'am au bila. Nada suriyah. نعم أو لا؟ نعم. اكتبنا في ماذا؟ ندى سورية. نعم. إلهام سعودية. نعم. تدرس ندى في جامعة أم القرى. لا. أين تدرس؟ في جامعة دمشق. تدرس إلهام في جامعة دمشق. لا. نعم. دمشق في سوريا. دمشق في سوريا. Naam Allah. Naam, Dimashq asimah. Fahimtuna mana asimah? Asimah ibu kota. Naqul fi lugatina Damaskus. Aina Damaskus? Atau Dimashq fi lugah al-Arabiyah? Fi Suria. Ya, di sini. Dimashq yani asimah. Dimashq adalah ibu kota. Dimashq asimatu Suria. Damaskus adalah ibu kota Syria. Dimashq fi Suria. Naam aw la? Naam. Tadrusu nada fi kulliyatil ulum. تدرس ندى في كلية العلوم. كلية العلوم أو كلية الطب؟ كلية الطب. نعم. لا.
تدرس ندى في كلية العلوم. ماذا نكتب؟ بين القوسين نكتب لا. تدرس إلهام في كلية اللغة العربية. لا. إلهام حقيقة تدرس في كلية ماذا؟ في كلية التربية. وندى هو في الحقيقة ماذا؟ تدرس في كلية الطب. إلهام ستكون مدرسة. نعم. ندى ستكون طبيبة. نعم أو لا؟ نعم. ندى ستكون طبيبة. ندى ستكون طبيبة إن شاء الله في المستقبل. طيب، هل فهمتنا هذا الحوار؟ فهمتنا؟ نعم. ننتقل إلى الحوار الثالث. انظر واستمع وأعد. هذا الحوار بين قاسم وغسان. قاسم وغسان. قاسم: أين تذهب يا غسان؟ أين تذهب يا غسان؟ غسان: أذهب إلى المدرسة. أذهب إلى المدرسة. فهمتنا معنى كلمة تذهب؟ أذهب. نعم. قاسم: الوقت مبكر، يعني ما زال مبكرا، ما زال في الصباح. الوقت مبكر، masih pagi. As-sa'atul an as-sadisatu sabahan, sekarang jam 6 pagi. Ghasan: al-madrasatu ba'idatun 'anil baiti. Al-madrasatu qaribah atau ba'idah? Ba'idah 'anil baiti. Al-madrasatu ba'idatun 'anil baiti. Qasim: mata yabda'ul yaumud dirasi? Mata yabda'ul yaumud dirasi? Ma mana yaumud dirasi? Hari belajar, ya, hari belajar. Nah, hunak al-amud dirasi, tahun ajaran. Hunak al-yaumud dirasi. Ma mana al-yaumud dirasi? Hari aktif belajar, hari aktif belajar. Mata yabda'ul yaumud dirasi? Yabda'u sa'ata sabi'ata sabahan. Kama indana, sebagaimana di tempat kita ya. Taib, al-yaumud dirasi yubda fi as-sa'ah في أي ساعة؟ في الساعة السابعة صباحا. فهمنا؟ نعم. يبدأ الساعة السابعة صباحا. هل تذهب بالحافلة؟ فهمتنا معنى الحافلة؟ نعم. لا، أذهب بالسيارة. غسان يذهب إلى المدرسة بالسيارة. هل تذهب بالحافلة؟ لا، أذهب بالسيارة. قاسم: متى ينتهي اليوم الدراسي؟ Ghasan: yantahi sa'atal wahidata zuhran. Yantahi as-sa'atal wahidata zuhran. Qasim: kam hissatan tadrusu fil yawm? Fahimna makna hissah? Nah, Ghasan: adrusu sitta hissasin fil yawm. Idzan Ghasan huwa yadrus sitta hissasin fil yawm. Qasim: maza taf'alu fil istiraha? Fahimtuna istiraha? Nah, syarat hasil kalimah lugatan, kata ini sudah menjadi bahasa kita. Istirahat. Baik, maza taf'alu fil istiraha? Azhabu ila al-maktabah atau ila al-mukhtabar. Azhabu ila al-maktabah. Ma mana al-maktabah? Perpustakaan. Atau al-mukhtabar. Mukhtabar yaitu lab. Al-mukhtabar lab, ya, lab IPA dan sebagainya. Hadza huwa al-hiwar baina Qasim wa Ghassan. Baik. Aina tazhabu ya Ghassan? Qasim yas'al Ghassan, aina sayazhab? Aina sayazhab? Ghassan: azhabu ila al-madrasah. Ghassan huwa sayazhab ila al-madrasah. Ila al-madrasah. Al-waqtu mubakkir, yani mazala fi sabah. Mazala fi sabah, masih di pagi hari. Nah, fi sa'a masalan as-sadisa, fi sa'a as-sadisa. Al-waqtu mubakkir. As-sa'atul an as-sadisatu sabahan. الساعة السادسة صباحا. ما زال الوقت مبكرا. غسان: المدرسة بعيدة عن البيت. إذن غسان مدرسته بعيدة عن البيت. فهمتنا معنى بعيدة؟ نعم، بعيدة عن بيته. يعني المسافة طويلة بين المدرسة والبيت. يعني ممكن مثلا أكثر من 10 كيلو، lebih dari 10 kilo مثلا. Nah, izan al-madrasah ba'ida 'anil baiti. Mata yabda'ul yaumud dirasi? Alimna makna al-yaumud dirasi. Ma makna al-yaumud dirasi? Hari aktif belajar. Al-yaumud dirasi uktubna. Al-yaumud dirasi hari aktif
belajar. Naam. Masalah nahnu nabda maza ad-darsa fi sa'ati as-sabi'ah sabahan wa sayantahi fi sa'ah as-saniyah wa nisfi maza naharan. Tayyib. Min as-sa'ah as-sabi'ah ila sa'ah as-saniyah wa nisfi hadza ismuhu al-yaumud dirasi. Hadza ismuhu maza al-yaumud dirasi. Fahimtuna? Jam aktif belajar ya. Mata yabda'ul yaumud dirasi? Kapan hari pelajaran dimulai? Kapan hari aktif belajar dimulai? Yabda'u as-sa'ata as-sabi'ata sabahan. Mata? Fi sa'ati as-sabi'ati sabahan. Hal tazhabu bil hafilah? Fahimtuna makna al-hafilah? Ma makna al-hafilah? Aisyah, ma makna al-hafilah? Al-hafilah. Ma makna al-hafilah? Al-hafilah bis. Nah, fiha rukab kuthur, ya, banyak penumpang dalamnya. Hadza law kana saghir ismuha sayyara. Kalau kecil namanya apa? Mobil. Mungkin sab'a aw akthar qalilan, hadza ismuhu sayyara. Amma idza kana kabirah, idza kana hadza al-markab, kalau kendaraannya besar, tawilah, hadza ismuhu fil arabiyyah madza? Hadza ismuhu fil arabiyyah hafilah. Ma ismuha hafilah. Yani mungkin 40 rakiban atau akthar. Bis ya. Baik. La azhabu bisayyara. Hal tazhabu bil hafilah? La, azhabu bisayyara. Huwa yazhab ila al-madrasah bi as-sayyara. Mata yantahi al-yawm ad-dirasi? Mata yantahi al-yawm ad-dirasi? Nanzur huna. Yantahi as-sa'at al-wahidata zuhran. Yantahi as-sa'a al-wahidah zuhran. Nah, yabda maza al-yawm ad-dirasi fi sa'a as-sabi'ah sabahan wa sayantahi fi sa'a maza fi sa'ati al-wahidati zuhran. Fi sa'a al-wahidah zuhran. طيب العام الدراسي أو اليوم الدراسي عندهم أقل من عندنا. نحن نبدأ اليوم الدراسي في الساعة ماذا؟ في الساعة 7 صباحا وسينتهي في الساعة 2:30 ظهرا. صحيح؟ نعم أكثر. إذا نحن أذكى منهم, kita lebih pintar dari mereka. وأكثر علما منهم. كم حصة تدرس في اليوم؟ كم حصة تدرس في اليوم؟ ننظر. أدرس 6 حصص. 6 حصص في اليوم. أدرس 6 حصص في اليوم. ماذا تفعل في الاستراحة؟ ماذا تفعل في الاستراحة؟ ونحن ماذا نفعل في الاستراحة؟ نأكل ونشرب ونشتري الأشياء ونشتري الأطعمة والأشربة. فهمنا؟ هو ماذا يفعل في الاستراحة؟ ماذا تفعل في الاستراحة غسان؟ أذهب إلى المكتبة. ماذا يفعل في المكتبة؟ ماذا يفعل في المكتبة؟ هو يذهب إلى المكتبة. المكتبة فيها كتب. ماذا سيقرأ؟ ماذا سيفعل غسان في المكتبة؟ يقرأ الكتب أو المجلات أو ماذا الصحف. أذهب إلى المكتبة أو إلى المختبر. ما من المختبر؟ لابوراتوريوم، لاب. نعم نعم. المكتبة المختبر. هل فهمتنا هذا الحوار؟ طيب. المفردات. المفردات. انظر واستمع وأعد. الآن. ما من الآن؟ sekarang. مختبر. لاب. اكتبنا الآن. اكتبنا الآن. اكتبنا معاني هذه المفردات الآن ya في هذا الوقت يعني. مختبر مكان يختبر فيها الأشياء, ya, tempat diuji segala sesuatu dalamnya. Baik, ini namanya mukhtabar lab ya. Maktabah makan fiha kutubun katsira min anwa'in mukhtalifah. Ya, mana maktabah? Ya, al-waqtu. Mana al-waqtu? Nah, waktu. Istirahat. Baik. Tadrib, ajib anil as'ilati bi ikhtisar. Nujib azil as'ilah bi ikhtisar. Bi jawabin mukhtasar. Man zahaba ila al-madrasah? Qasim atau Ghassan? Ghassan, uktubna. Ghassan. Man zahaba ila al-madrasah? Ghassan.
Ghassan zahaba ila al-madrasah. Mata yazhabu ila al-madrasah? Idza kana as-su'al bi ismi istifham mata faljawab maza? Faljawab bi ta'yinil waqti. Jawabannya dengan menentukan waktunya. Mata yazhabu ila al-madrasah? Fi sa'ati as-sadisati sabahan. Uktubna. Fi sa'ati as-sadisati sabahan. Jam 6 pagi. Mata yazhabu ila al-madrasah? Fi sa'ati as-sadisati sabahan. Jam 6 pagi. أجبنا السؤال الثاني. الآن ننتقل إلى السؤال الثالث. ماذا في السؤال الثالث؟ متى تبدأ الحصة الأولى؟ متى تبدأ الحصة الأولى؟ في ساعة، في الساعة السابعة صباحا. في الساعة السابعة صباحا. خلاص. متى ينتهي اليوم الدراسي؟ متى ينتهي اليوم الدراسي؟ في ساعة الواحدة ظهرا. كيف يذهب غسان إلى المدرسة؟ كيف يذهب غسان إلى المدرسة؟ بالسيارة، بالحافلة، بالحصان؟ بالسيارة. طيب بالسيارة. كم حصة يدرس في اليوم؟ 6 حصص موجود في الحوار. أين يذهب في الاستراحة؟ عنده استراحة نصف ساعة أو ساعة في كل يوم. أين ذهب في الاستراحة؟ إلى المكتبة أو إلى المختبر. هو يذهب إلى المكتبة أو إلى المختبر في الاستراحة. Khalas, uktubna, tulis jawabannya. Uktubna al-an, sekarang ditulis ya jawabannya. La tu akhirnya dengan ditunda-tunda. Nahnu iza maza ajabna lan nu'id ila nafs ad-dars. Kalau kita sudah jawab, kita enggak kembali ke pelajaran ini lagi ya. Fa yajib alaikunna an taktubna al-an. Wajib ditulis sekarang. خلاص. طيب الآن نجيب التدريبات. التدريب الأول ضع علامة الخطأ على الكلمة الغريبة في كل مجموعة. في كل مجموعة كلمة غريبة. Pada setiap kumpulan ada kata-kata yang asing ya. طيب. واحد صف. فهمتوا معنى صف؟ فصلnya. مكتبة. بيت. مختبر. أين الكلمة الغريبة هنا في هذه المجموعة؟ صف، مكتبة، مختبر. هذه الكلمات تتعلق بالمدرسة، بالمعهد. أين الكلمة الغريبة؟ بيت. نعم، بيت. بيت ليس له علاقة بغيرها من الكلمات. Dia tidak punya hubungan dengan kata-kata yang lainnya. طيب، صف، مكتبة، بيت، مختبر. الكلمة الغريبة في هذه المجموعة هي بيت. خلاص؟ طيب، ثانيا رياضيات. ما معنى رياضيات؟ موجودة في هذه الكلمة، موجودة في الحوار الأول. في الحوار الأول. ما معنى رياضيات؟ ماتematika. طبيب. نعم، الشخص الذي يعالج ويداوي المرضى. Orang yang mengobati orang-orang yang sakit. Ismu tabib lughah Arabiyah atau doktor atau tabib ya. طيب، علوم. ساينس. حاسوب. كمبيوتر. طيب، أين الكلمة الغريبة في هذه المجموعة الثانية؟ طبيب. نعم. أما رياضيات، علوم، حاسوب، هذه أسماء المواد الدراسية في المعهد، في المدرسة. فهمتنا؟ أما طبيب لا، طبيب اسمه مهنة، nama pekerjaannya. طيب. ثالثا الصباح، الظهر، المساء، السمك. أين الكلمة الغريبة في المجموعة الثالثة هذه؟ السمك. نعم. الصباح، الظهر، المساء، الأوقات، waktu-waktu. أما السمك لا، سمك طعام. Samak adalah nama makanan. Fahimtuna?
طيب طيب رابعا جاء. ما معنى جاء؟ datang. حضر جاء حضر أو أتى. معلم. ما معنى معلم؟ نعم معلم يعني الشخص الذي يقوم بتدريس أو بتعليم الطلاب، هذا الرجل اسمه معلم. guru. طالب ya syakhs الذي يتلقى العلم, orang yang belajar ilmu. Fahimtuna? Muhandis الذي يبني مثلا البيوت أو الجسور أو العمائر, orang yang bangun rumah, gedung, jembatan. Hazar rajul ismuhu muhandis. Apa itu muhandis? Nah, insinyur. Tayyib. Jaa muallimun, talibun, muhandisun. Aina al-kalimah al-gharibah huna fi al-majmu'ah ar-rabi'ah? Jaa. Nah, kalimah jaa laisa laha alaqah bighairiha min al-kalimat al-mawjudah fi hadhihi al-majmu'ah. Tayyib. Khamisan yaktubu. Itu makna yaktubu? Yantahi. Ulumun yabda'u. Yaktubu yantahi ulumun yabda'u. Aina al-kalimah al-gharibah? Ulumun. Nah, ulumun. Amma yaktub yantahi yabda, hazihi madza? Af'al. Ini adalah fi'il. Fahimtuna? Amma ulum laisa fi'lan, dia bukan fi'il ya. Tayyib. Yaktubu minal fi'li kataba yaktubu uktub. Yantahi minal fi'li intaha yantahi. Tayyib. Yabda minal fi'li bada'a yabda'u ibda. Fahimtuna? Tayyib. Sadisan ghanim, khawla, ghalib, qasim. Hadhihi al-asma' ماذا ذكرت في الحوار أو هذه الأسماء موجودة في الحوار. أسماء الذكور nama laki-laki ya. Ghanim, khawla, ghalib, qasim. أين الكلمة الغريبة هنا في هذه المجموعة؟ أين الكلمة الغريبة؟ خولة. خولة اسمه المرأة ya. خولة اسم المرأة. سابعا الجمعة، الأحد، الثلاثاء، خمسة. أين الكلمة الغريبة في هذه المجموعة؟ في المجموعة السابعة خمسة. نعم. أما الجمعة، الأحد، الثلاثاء أسماء الأيام، أسماء الأيام. أما خمسة لا، خمسة عدد. خمسة itu adalah angka ya. طيب. ثامنا لوحة، لوحة، رمضان، شعبان، محرم. أين الكلمة الغريبة هنا في المجموعة الثامنة؟ لوحة. نعم. رمضان، شعبان، محرم. Asma asyhur al-Arabiyah, nama bulan-bulan dalam bahasa Arab ya. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumada Atsaniyah. Nah, Rajab, Sya'ban, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Nah, hadhihi asma asyhur fil Arabiyah. Tayyib. Idzan al-kalimah al-gharibah fil majmu'ah al-thamina hiya lawha. Fahimtuna? Tayyib. Tasi'ah al-muallimu, ad-dirasatu, at-talibu, al-muhandisu. Aina kalimah al-gharibah fi hadhihi al-majmu'ah? Ad-dirasah. Naam, ad-dirasah. Al-majmu'ah al-ashirah, talibah, ilham, mumarridah, tabibah. Aina kalimah al-gharibah huna? Ilham. Naam, talibah, mumarridah, tabibah. Naam. Maza asmaul mihan, ya, nama-nama pekerjaan ya. Baik. انتهينا من التدريب الأول ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله. سنلتقي في الأسبوع القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.